Dongkam rangsina college salong kyong dung lo charli ari sue jang atum admission kelong le dara jok kachi song pon Nizangkari bianglong arlo Nizangkari bianglong ardo dongkam rangsina college salong kyong dung ari sue jang atum admission long le dara jok pai ni phai kret roxier ni kachi song asai kedeng pon Lasolong rangsina college union bodi lapen KSC atum chengrom pet pensi siding pono lapen prabjin pen admission long le polote a cheklo tame chesong ponji lapen ke lota than long le pusi chisik pon pedu General Secretary Diamond Bipen Kaning Jipona Tengke Silchor University pen kapang dak pona tengke bang Farohini sit anwet ko bonta ladak rangsina college along angton pen bang Faruk Troksira thomke bra pha phai form ke jok pon doko non la kelong le langa tumke lo charli nang niloma pilo klem poi prang pisiman po la hai risu ejang tangte ame thanga dimalong jong se charli long le pulute la hai tum konatsi charli dam jilang pusi karji pon padu anparta education in charge em Richard Tok bialong se tame damlo hadak pen isya receive nang lodon lo bonta ladak rangsina college along labang solo nang approve redet la so pot se nile tum pini ladak sodak pen jesong ponang kok lo pusi ningji pon labenan parta jong se labang so puthak nang papling pli pulote class amatsing kir etpo nile tum anso se sodak pen jesong pon thwalang pusi patir pia tum pen ningji pon renti la se kari bianglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Rong Hangapan labang so puthak nang pachun pidun bek ji apan tame rangsina college union body general secretary Diamond Biahin pen kachuning ripon pado dongkam mukam pen jain to benang kilo abirta Malong News kopi join ni kopi apu thak sipini nang itun dak rangsna college salong kachesong panang kok nilitum pinidak rangsna college salong kachesong panang kok alam mangalalo nilitum han admission na pipedet admission dak bang Silchor University pen pulo 200 seat vet ko dak applicant mangke 735 non layo sumar tumbai kopi lo claim nang boga la tumbang lo charli na lo puma ang ton hanta admission pian nang ka charli kan nutin hanta right pining anutin da charli long nangi non la tum non dak admission pipedet ple la tum charli le det ple mo pilo aphi ke cheman po labang matha ning la sineli chuning ridun mangke CM tum han sita labang ke nampak chun pita prang po busi chuning rilo kadom Yong si la pachun chadar pelotang nang litum lai perang kopi sayang deng sinang litum anteng pon po. Nili tum mangke la yong sedang pachun pipe play pinian so selo entum chesong po. Dake class ta dode lo ya ta dode indefinite lo dake piniven ke. Class ta dode lo no admission no class. Lapen admission pipe tik ke class ke dolong lelo. Nitum ke dake kaceng dak protest ke doi ke continue lo dopo. Pinido chot pu kalilo lagi. Chunche tik sini tum ke chesong po. tante bang wana bang pu bang PC pinier ni admission kelong le ke dola Non la dak alisa teng pen plot $300 ala out of 735 long pen $300 tante bang so puthak nang litum karbing long autonomous council along dam det pen kopi alam voice nang litum phanang ke pi ke dola pinier ni nilitum kecengsi damlo sa Richard Stockby education em long damlo alang menalong pen isi memorandum long receipt nang pidun lo sitan nitum receipt tip kapak lang pen nitum long na receipt do a receipt tan nitum college long paklang lo a receipt paklang det pen busita bang dak bang nitum hanai proof credit lo a joinis nitum bang ke pindang nang kok lo la pen patumi nilitum CM sar long ta dam lo CM sar da bang apet long pen writing nang tok dun vet jat vet lo sita me nitum dak principal lan ki pipen la ke chokche po yoinis nitum ke ingi nang kok lo nitum ke la chunche tik ke nitum ke kachesong eng ton sing ton telo Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta